Le roi a pu le faire baron, il pourra le faire père, mais il ne le fera point gentilhomme. Et le comte de Morcerf est une épée trop aristocratique pour consentir, moyennant 2 pauvres millions, à une mésalliance. Le mot baron appartient au fond germanique de la langue française. Il est formé sur la racine indo-européenne ber qui donne baro en germanique, signifiant alors homme libre. Dès le VIe siècle, dans la Lex Salica, baro s'assimile à homme et s'oppose à mulier. Si quis baronem ingenum de via sua ostaverit, qui culpabilis judicetur, solidos exaginta culpabilis judicetur. Remarquons ici que le caractère libre du barreau n'est plus une évidence pour les Francs, qui sont obligés d'y ajouter un adjectif ingenuum, signifiant libre de naissance, par opposition à né dans la servitude. L'assimilation de ce mot au roman n'est pas étrangère au grec barus, signifiant pesant, lourd. Les Francs sont en effet un peuple de guerriers, et l'on trouve chez Platon baruteros hoplites pour désigner un hoplite pesamment armé. En ancien français, liber peut désigner un aristocrate, mais son rang n'est pas clairement établi. Ce mot est alors très polysémique et peut désigner par exemple le mari par opposition à l'épouse, comme dans ce fabliau de Jean de Bove. Si assènent à la maison sa femme trovèrent filant, s'ils qui le siècle vont gabant dit « Dame, où est vos barons, madame? Où est votre mari ?» Remarquons au passage que ber baron est un impari syllabique en français, c'est-à-dire qu'il présente 2 formes, ber au nominatif singulier et baron aux autres formes. L'élargissement de l'emploi du mot ber s'explique aussi par sa ressemblance avec le latin vir. Vir désigne l'homme selon la racine indo-européenne viros. Or, le i et le e se confondent régulièrement en indo-européen. La même racine donna faire en vieil irlandais, qui signifie homme, ou brave en breton. Dans notre passage, Beauchamp raille la rumeur d'un prochain mariage du vicomte. Le titre de baron évoque la rusticité médiévale et l'impériale ambition que l'ancienne noblesse méprisait également. On ne peut pas toujours se marier quand on est un homme libre. Le roi a pu le faire baron, il pourra le faire père, mais il ne le fera point gentilhomme.